Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke ndithi make ndifike nam ke ndingene siyile channel malunga nomdlalo wapha izolo. Baphulaphuli ke phambi kokubana ke siqale sizobande le nto siza kuyithetha, ndifuna ukuthi ke asilwe nomqeqeshi, singakhalazeli ukubethwa, singakhalazeli ukuluza kweKaizer Chiefs. Sifuna nje ukuphosa izinto esithe saziqaphela noburongo obenziwe pha nguMr Nabi izolo. Baphulaphuli, iKaizer Chiefs ibethiwe pha, ibethwa sisikhukhuna ngo-3-1. Sikhukhuna eso besingadlali kwasona, besingamelanga uba sibetha pha iKaizer Chiefs. Masingene ke thina ke sitsho kanjalo. Okokuqala into esiyibonayo pha thina yindlela uMr Nabi enze ngayo yokutshintsha ii-players. I-winning team Mr Nabi ndisatsho namhlanje ayitshintshwa, ingakumbi xa ukhowutsha itimu enjenge-Chiefs esafuna ukubamba iform. Once isquad onaso siwine iimetshi ezintathu zilandelelana, susitshintsha eso squad, yise wena wongeze kuso xa kukho othe walimala. Yinto yokuqala ke leyo Mr Nabi othe wayenza endiye ndayibona ukuthi rongo, kukutshintsha isquad sakho ebesiwina. Singene ke lapha ke kwi-center back zakho Mr Nabi. Abaphulaphuli ke bawukhumbula ividiyo endiyenza ngoMiguel noQuinica nale ndodanyana ke yakwa-Eden McCarthy. Noba ndiyenze kade kakathathu loo vidiyo leyo, ndisithi umbuzo umile, ingaba nawo Mr Nabi uzawukhupha uQuinica ngeli xesha asefomini na xa kubuya pha u-Eden McCarthy? Uba wenze loo nto uzobe urongo, ngoba uQuinica laa defender Kaizer Chiefs ke uyiphakamisile usefomini. Ndade ndenza umzekelo ndathi mntu mele pha uyakhutshwa nguMiguel, ngoba uMiguel okokuqala kana-pace, and izistrikers lapha eSouth Africa okanye ke itimu ekwazi ukwenzela kuthiwa i-game plan ngeKaizer Chiefs izawuyazi into yokubana uMiguel akana-pace, ngoba ubuzawuqaphela nesikhukhuna ithetha ibhola bezibethwa ngapha kwedefender Kaizer Chiefs, kusetyenziswa ke elicala laseright, ngoba kuyazi into i-center back ejongene necala laseright pha nguMiguel akana-pace. Kusuka iplayer ibilupha ibhola iyofika kuqala ebholeni esaduntsuza ukuleqa ibhola. Okay, masibe ngohlobo ke i-center back ezininzi azikwazi ubaleka, ndiyavuma, kodwa ziyakwazi ukuzipozishina, ngoba into ebalulekileyo mo i-center back kukuzipozishina, wenze sure into yokubana ufika kuqala ebholeni uyiklerishe. Into yokuqala kwe-center back zipozishini. uMiguel yambetha ke loo nto, imkhokhelele ekubeni ke ngoku makadlale rhabaxa, makawise players, makadlale rafu, afumane yellow card. Ngenye imini uyawuze ayishiye iKaizer Chiefs kwimizuzu yokugqibela afumane i-red card, ibe iKaizer Chiefs apho ke ingasakwazi kwenza nto. Yiyo laa nto bendisithi ke kwividiyo edlule ndathi unoba kutsalwe uQuinica ngcono kutsalwe uMiguel efuna ke ukutshintsha oladingo lokugqibela ke uNabi. Singekho nesizathu uNabi esento yokubana makatshintshe laa defender xa kubuye umfana ka-Eden McCarthy. Besingekho isizathu, besenomnye imyeka laa mfana kahlale ngaphandle ade abe right, ngoba naye u-Eden McCarthy kubona ke into yokubana nayizolo ebengake bikho match fit ncakasana. Umfana omdala ube namaphutha nawo awenzileyo kulaa match amaninzi yena u-Eden McCarthy azange wawenza, but ke thina ke sikhawulezayo ukuyiqwalasela imeko sabona ukuthi umfana lo ebengakabikho lungelo lokhawuleza abuye afakwe emetshini xa esuka phaa kwi-injury. Liphutha elinye ke elenziwa nguMr Nabi elo. Elinye iphutha esithe salibona lise-right back phaa kumfana ke kaFrozler. uFrozler une-experience, uneminyaka edlalela iKaizer Chiefs. Indlela adlale ngayo phaa izolo isothuzile singabanye abantu. Noko Frozler mfana omdala, ibhola mayingehle mayinyuke, une-experience, kudala wadlalela iKaizer Chiefs, unamava. Indlela odlale ngayo phaa izolo ibikokisa, awudlalanga kakuhle mfana omdala tu konke izolo. Ube negalelo elikhulu phaa ekubethiseni iKaizer Chiefs phaa izolo ke uRiff Frozler. Ewe ke abaqeqeshi la befuna utshintsha ke i-starting line, befuna utshintsha ii-players, bawusoloko ke benezizathu bezawuthi ii-players zilimele, kodwa ube uyibona into yokubana ulungisele into yokubana udlala imetshi yapha ngomgqibelo e-Afrika, e-Angola.
ezinye players uzibeke elungisela lamdlalo ngoba asikho isidingo sokubana uMonyane pha bangabikho izolo. Siyevaka amahlemhlemo ukuthi ke uMonyane ulimele, kodwa kwii-players bezixelwa nguMr Napi apha evekini ezilimeleyo kange kubekho nenye injury ayibaluleke kuthiwa uMonyane une-injury. Kusukela ebuye Angola uMr Napi uthe ii-players ezingaphandle pha kwi-Kaizer Chiefs isenguGiven Msimangu kunye ke noRashid Dotli kuphela, ezinye ziphile ncakasana. Sayothuka ke le kuthiwa kuMonyane ke usizathu bangabikho ibiyi-injury, kodwa iyafuna kusebenzi wakho umqondo nawe xa ungumntu. Sigqithe ke lapho ke singene kwi-midfielders zakhe, uyibona zisuka uMr Napi okubana laa nto kaSibongiseni Mthethwa noSiphesihle Ndlovu ayisebenzi. Bekungekho nesidingo sokubana ke aqhubele kuMr Napi abanike ixesha elingaka bedlala bobabini, ngoba ubona into yokubana laa nto ayizama kaSibongiseni Mthethwa kunye ke noNdlovu ayisebenzi konke. Bekumele uba phaa kwayi-first half ukhona wamtsala phaa kubo bobabini, ngoba bebengayiniki nix iKaizer Chiefs, ba-defensive ngolu hlobo lungafuneki uSibongiseni Mthethwa kunye ke nolo mfana kwaNdlovu. Uba bekuthiwa ngucoacha ke ovulekileyo uMr Napi, ngeyibona esisuka laa nto kwaku-20 minutes umdlalo eqalile, wabona into yokubana ke ayisebenzi le nto azama ukuyizama. Singekho nesidingo esenza abeke uCele ngaphandle xa eza nto yokubana ke ufuna iChiefs iwine, because uCele uyakwazi ke ukwenza za passes zakhe, uyakwazi ke ukuzijonga nezistrikers, uyakwazi ke ukuvula nebala umfana omdala. Isidingo sokubana ke ambeke ngaphandle baphulaphuli ke besingekho, mhlawumbi saziwa ke nguMr Napi. Okungcono ke ngesewafana noba nguNkosi Ndiphile Ngcobo njenge-playmaker ke phaa, ngoba ke bekungekho ntsho lo mntu lo wokupasela esastrike kuthiwa nguFlavio Silva. Singambeka ityala uSilva kangapasela kwabhola phaa izolo. Ndishulile pha imbala into ebeyidlala phaa izolo, nawe ungazibuza umbuzo uba ebedlala eliphi ibhola uLelepo, ngeke ulazi, ngoba okokuqala uhlala phezu kolayini uLelepo, ame phezu kolayini abe ngumngcelele phezu kolayini each and every game eyidlalayo. Ndiyaba yisystem ke kaMr Napi ethi ke uLelepo makahlale phezu komgca ngalo lonke ixesha, and esibini ndawo sele engaphefumi uLelepo akakwazi kumkhupha uMr Napi. Sesinye sesizathu ke esimbetha uMr Napi sokuba ke abe nabadlali ke abathandayo abathengwe nguye, ngoba uLelepo noMiguel baze naye, into ethetha ukuthi ke noba sebedlala kakubi bengaphefumi akazukwazi ukubakhupha emetshini, uzoba benza into yokubana ke mabagqibe imetshi. Zezinye ke ze-failures ke endisibona uMr Napi ke unazo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs baphulaphula. Enye into ke makazama umqola silo mcimbi ke kaDustin Sireno ngathi ke i-game changer, andinoba ndimbona kakubi nabaphulaphula ke ikusingathi ngumntu ke wokuqalisa imetshi phaa ngaphandle. uSireno angene seyifundile imetshi ehleli pha ebhentshini, ngoba ukuqala kwakhe imetshi uSireno ngathi kuyambhidisa kakhulu, uvula lahleke kakhulu xa iqale umdlalo, and eyona nto imlimaza kakhulu upasa kade. Abanye abadlali akabapaseli ibhola, upasa kade. Laa nto ababambezela abadlali abafana noModi asebegephile, abafana ke noLelepo, like uFlavio Silva izolo bedinga iplaymaker ezakwazi ukumfunda into yokubana ii-runs zakhe uziphuma kanjani, ugepha kanjani. Asinokhaleza simbeke tyala uFlavio, semsebenzi wakhe ukufaka amanqaku umfana omdala, futhi ke ube nee-players ezikwazi upasa phaa umfana omdala ngekudala umsebenzi wokuququmbela. Uba bekuthiwe beqale phaa ngomdudu zitshabalala zisuka phaa uNapi, abe abantu abazokwazi udlalela uFlavio Silva ibhola, ndiqinisekile uSilva phaa ngewafakela amanqaku amabini amathathu. Qha uMr Napi andiyazi le ndlela enza ngayo phaa. iKaizer Chiefs baphulaphula masiyiququmbela nje le nto kwisikwadi anaso uMr Napi. Bekungamela iKaizer Chiefs iluzile phaa izolo, bekungangcono ke ifumane i-draw, ngoba iKaizer Chiefs isikwadi sayo inaso isikwadi sokuwina nje ileague. iKaizer Chiefs inaso nje isikwadi sokubetha ndisho iitim ezininzi apha kubhethwe iPremiership. Isikwadi seKaizer Chiefs siqinile, indothusa into yokubana angangakwazi into yokubana ke xa esohlulakala angezi ne-draw kwisikwadi esintsha uMr Napi. Iya kulaa nto ke ebeyithetha uJessica Mutau ngesithi ke simthengele konke bekufuna, into ilele kuMr Napi, nguye ozawuphendula into yokubana ke kutheni itim ingawini, thina simele kude konke bekudinga simnikile. Into eshota kuMr Napi adibanisa abadlali badlale. Ndikwenzela umzekelo nje omncinci, uMr Napi ebengekho, uMr Napi ehoya inkosikazi yakhe kwasheka phaa i-assistant
coacher zakhe, indlela beziseta ngayo ischeme sinomohluko kwesi sisetwa nguMr Nabi. Indlela bezitshintsha ngayo xa sifaka ama-reserve kunomohluko nangale ndlela enza ngayo uNabi. La assistant coach le ibubambela umcimbi baphulaphule, ibubambe ngendlela futhi ke ebonakalayo, uziqonda ukubana ibubambile. Uthe efika uMr Nabi wenza idraw kwiKaizer Chiefs, efika phansi kwesandla se-assistant coach bekwazi ukubuka ijonga into yokubana ndizawufaka bani apha, ndizawufaka uNkosindiphile Ngcobo, ndizawukhupha abani, ibikhupha ngokwesidingo, ifaka ngokwesidingo. Ngoku uMr Nabi ufaka isandla sakhe simosha yonke le nto ibiyenziwe. uMr Nabi singathi ngeke aphinde ahlale phantsi abuke ajonge abadlali bakhe into yokubana ke kodwa ubuzawuqhubeleka athi aba badlali baze naye mele bayigqibe imatch noba baperform, izamlibazisa laa nto, izambetha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Akuso yam ndodwa ke baphulaphuli ke, nani ningake ningene nitshone into yokubana zeziphi izinto nina nizijonge phaa anazithanda, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.